My people, make una come on. Nigerian government, wetin Mohbad do una? Wetin Mohbad papa do una? Where the toxicology result plus the autopsy result? Wetin dey happen? E wan enter 1 month right now. The result don come out. Wetin come be the problem? We dey beg una. Wetin be, make I kneel down for una. Wetin be the problem? My darling people, make una begin to share this video. Because we don tire, we no know wetin dey happen again. The result don come out, e don dey go 1 month right now. Wetin make dem never wan come read the result for us? We no know. Me, today wey you supposed to go answer to the summon for the DNA, na im dem carry oro come out. Say dem get the traditional thing wey dem dey do for Ikorodu. And this traditional thing wey dem dey do, no be now dem don start am, e don tey o, but na evening time na dem dey do am. The same thing they equally did when they were doing election. Because say they wan do wuruwuru wayo. Wunmi, who dey your back? Who be your papa? My people, right now, we want the autopsy result. Make dem come read am for us. Una dey look for pathologist wey wan come read am for una. Make una tell us wetin be the problem. Wetin Mohbad do una? Una get hand for the kpaing of Mohbad. Una no want make we still know wetin kpai Mohbad. Papa Mohbad say make we help am beg una. Make una come show us wetin the result talk. We wan know wetin result talk o. We wan know who be the people wey get hand for the kpaing of Mohbad. My people, make una come hear matter. I no understand wetin dey happen for Nigeria. Nigeria, here I come. What is the problem? Nigerians, make una help us beg government. Make dem come read the toxicology and autopsy result for us, so make we know wetin happen to Mohbad. Because the narrative wey dem give some bloggers, the bloggers wey belong to them, say na wetin nitrogen oxide, na im make Mohbad kpai. We no buy into all those yeye narrative o. We dey wait for una. Una do finish. Come read the result for us. Wetin kpai Mohbad? Na the thing wey we dey beg una for. Please, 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 my darling people, as una see this video, make una dey share am o. Una beg, we dey beg. We dey beg o. I dey beg on behalf of the late Mohbad. I dey beg o on behalf of his father, Mr. Joseph Aloba. He say make we beg una, make una carry the result come and make we know wetin happen to him pikin. Wunmi, so you no fit go the summon today? Oro don come. Hey, hey. Na now una know say Oro dey come. Eh? Una see matter wey dey happen right now. Wunmi, who dey back you? All this one una dey do right now, una go know say Baba God power, e surpass all of una own. Na beg we dey beg una. E take una several months. Right now, the result don come out as to wetin happen to Mohbad. Una still no wan come read the result to us. Una wan do magomago, make I just warn una, make una draw una ear. No be America una wan take dey play tete. If una try anything with the result wey come from America, una go enter trouble. Eh? We go arrest, they go arrest a lot of people. You can't tamper with the result from America. Yeah, no be one state from Nigeria una for do am. Una go do the toxicology for America. People cannot tamper with it. Because from the look of things, there's no reason why they go still hold the result. Wetin be the problem? Why they never read the result ever since? Wetin come be the problem? Una never see something. Una never see something. Make una come read the result for us. Na that one we dey ask for. My darling people, those of una wey dey agitate for justice for Mohbad, oh yeah, quick, quick, make una dey share this video. Oh yeah, oh yeah. We need make una dey put am for the comment section. We need results. Government, come and give us results. Ojoro wey una dey do ever since, una wan carry am enter Mohbad case. Mohbad case, eh? Una go learn from his case. And those of una wey get hand for the kpaing of Mohbad, una own, eh? E go happen to una. E go happen to una. The one wey happen to Mohbad na small one. Una own go be double. Na so I talk am. Na so I talk am. And na so I talk am. My people, share this video and have a nice day. Bye.